Ацы къуыри ногӕй дзырддаг сси Уӕрӕсейы кусгӕ къуыри цыппар боны скӕныны фӕдыл. Ахӕм хъӕппӕрис разынд Хӕдбар профцӕдисты федерацимӕ. Сӕ курдиат бахастой нӕ бӕстӕйы фӕллой ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрадмӕ. Уымӕй уӕлдай ма куысты мыздыл куыннӕ фӕбӕрӕг уа, афтӕмӕй. Ома, сӕ курдиат у мызды бӕрц нӕ, фӕлӕ кусгӕ бонтӕ фӕкъаддӕр кӕнын. Ӕмӕ кӕд Уӕрӕсейы хицауады гӕнӕн ис ӕмӕ йӕ фарс рахӕцой, уӕд Федерацийы Советы уӕнгтӕ цы хъуыды кӕнынц, уый нырма зын зӕгъӕн у. Хъуыддагыл бакусдзӕн Уӕрӕсейы фӕллойадон ӕмӕ социалон ахастдзинӕдты фарстаты ӕвзарӕг ӕртӕвӕрсыг къамис. Ӕнӕуи ахӕм хъӕппӕрисыл фыццаг хатт нӕ дзурынц. Июны ма Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Дмитрий Медведев дӕр йӕ хъуыдытӕ раргом кодта ацы хъуыддаджы фӕдыл. Цыппар боны кусгӕ къуыримӕ рахизын ӕнцон кӕй уыдзӕн, уый тыххӕй. Уӕд архайдта 180 ӕппӕтадӕмон фӕллойадон конференци Женевӕйы. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, афтӕмӕй ныртӕккӕ уый ахсджиаг у, технологон прогресс кӕй хонынц, уыимӕ ӕмдзу кӕнгӕйӕ. Фарста бӕстон кӕй у ӕмӕ адӕмы цард зынгӕ кӕй аивдзӕн, уый тыххӕй бӕрнон адӕм иу хъуыдымӕ нырма не рцыдысты. Иутӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, куысты хӕрзхъӕддзинадыл рӕстӕг бӕрӕг нӕ дары. Ахсджиагдӕр сты нырыккон разамынддӕттӕг методтӕ ӕмӕ техникон ифтонгад. Уый та аразгӕ у кусджытӕй нӕ, фӕлӕ куыстдӕттӕн организациты разамонджытӕй. Ома, сног кӕной сӕ технологон цӕттӕдзинад. Ацы фарста мах радтам Цӕгат Ирыстоны профцӕдисты федерацийы сӕрдар Касаты Таймуразмӕ. Цы нын загъта, уымӕ ма байхъусут. Нас сегодня, безусловно, было бы важно знать, не получится ли так, что при переходе на четырехдневную неделю наш член профсоюза будет вместо 8 часов работать, но по увеличенному графику работать 10 часов. Это первая проблема. То есть мы за то, чтобы был, остался тот рабочий день, за который трудящиеся и профсоюзы боролись долгие периоды, десятилетия, чтобы был установлен 8-часовой рабочий день. А в перспективе шел он к сокращению. Безусловно, позитивным моментом является то, что при сегодня достаточно, скажем, скромных возможностей рынка труда появится некая ниша по привлечению категории безработных или ищущих работу на освобождаемые или как высвобождаемые места. Модернизаци кӕй хонынц, уый скӕнынӕн та амалхъом адӕймӕгтӕм зынаргъ кӕсы. Уыимӕ ма, дам, дзы ӕндӕр фӕстиуджытӕ дӕр ис. Уӕрӕсейы фӕллойадон кодексы куыд нысангонд ис, афтӕмӕй кусгӕ къуыри 40 сахатӕй фылдӕр хъуамӕ ма уа. Ома фылдӕр кусын закъонмӕ гӕсгӕ нӕй, къаддӕр та цас нӕ фӕнды, уыйбӕрц. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ныридӕгӕн дӕр фӕкъаддӕр кӕнӕн ис куыд кусгӕ бонты сахаттӕ, афтӕ кусгӕ бонтӕ дӕр. Фӕлӕ куыстуӕттӕ ахӕм фӕткмӕ рахизын нӕ хъавынц. Ахӕм уавӕр куы сывзӕра, уӕд ахсджиагдӕр уыдзӕн адӕймаг куыд кусӕг нӕ, фӕлӕ куыд дӕсны специалист, фӕлтӕрдджын ӕмӕ куыст иттӕг хорз зонӕг. Уый фӕбӕрӕг уыдзӕн куыд хицӕн куыстуӕттыл, афтӕ ӕнӕхъӕн экономикӕйы уавӕрыл дӕр. Ацы къабазы экспертты хъуыдымӕ гӕсгӕ цыппар боны кусгӕ къуыримӕ ӕнӕмӕнг рахиздзыстӕм, фӕлӕ уымӕн рӕстӕг хъӕуы ӕнӕмӕнг. Со временем мы к этому придем. Придем, но, может быть, не так скоро и не так быстро. То есть это все надо делать очень аккуратно и очень осторожно, потому что для этого должны быть определенные, должна быть подготовлена определенная почва, должна быть определенная база, чтобы все это осуществить. Вот если опять же сравнивать мировой опыт, то, скажем, если в Германии то, что выполняло в банковской сфере 10 человек, у нас один человек, у нас это выполняло 10 человек. И мы с вами прекрасно видим, что сейчас есть онлайн-приложение в телефоне, вам не надо уже идти в банк, выполнять какие-то операции. И, соответственно, вы наблюдаете тем, что, что касается банковской сферы и других финансовых сфер, здесь происходит что? Сокращение. Кроме того, можно и сократить рабочую неделю, и, как я уже сказала, можно работать и в отдаленном доступе, и дома выполнять те или иные операции. Ацы хъуыддагыл цасфӕнды дӕр куы дзурӕм ӕмӕ кусджыты фӕндонмӕ куы хъусӕм, уӕддӕр ӕнӕбафиппайгӕ нӕй, цыбыр кусгӕ къуыримӕ нырма адӕм цӕттӕ не сты. Уый бӕрӕг у Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон цӕстӕнгас иртасӕг центры бӕрӕггӕнӕнтӕй дӕр. Цы ӕрфарст сарӕзтой, уым рабӕрӕг уый, ӕмӕ уӕрӕсейӕгтӕй 48% разы не сты кусгӕ къуырийы цыппар боны саразыныл. Профцӕдисты хъӕппӕрис хицауады къабӕзтыл куы ацӕуа, уӕд хъуамӕ уынаффӕ рахӕссой, кусгӕ къуырийы цыппар боны куыд ӕххӕст кӕндзысты, уый. Хъуыддаг ууыл у, ӕмӕ мах цавӕр фӕзилӕнмӕ аздахдзыстӕм не ргом, фӕллой кӕныны бартӕ хъахъхъӕнгӕйӕ ӕмӕ социалон фӕдзӕхстады домӕнтӕ хынцгӕйӕ. Дуне ахӕм фӕткӕвӕрдӕн бирӕ ӕвдисӕнтӕ ис ӕмӕ дзы сӕ фылдӕр ӕнтыстджынӕй архайынц. Зӕгъӕм, Нидерландты къуыри дыууын авд сахат йеддӕмӕ нӕ кусынц. Ой, зӕгъӕм, Китайы та 60 сахаты. Тынг куыстуарзаг кӕй сты, уый сыл бӕрӕг у. Цыма мӕ къуыри 60 сахаты кусын нӕ фӕндид. Не мкусӕг Къутӕрты Аидӕ дӕр афтӕ зӕгъы. Нӕ студийы ис абон, радзурдзӕн, ӕндӕр бӕстӕты къуыри цал боны кусынц, уый тыххӕй. Бузныг. Дзӕбӕх у. Бузныг, Сабинӕ ӕмӕ Марат. Ӕз дӕр бирӕ ӕрмӕджытӕм ӕркастӕн, мӕхицӕн бирӕ хатдзӕгтӕ скодтон, мӕ сӕ зӕн сымахӕн дӕр бамбарын кӕнон. Китай 60 сахаты кусынц, уый ма сын афынӕй кӕнынӕн дӕр рӕстӕг дӕттынц. Уый цымӕ цӕуыл дзурӕг у? Китайы цӕрджытӕ бирӕ дӕсныдӕр кӕй сты ӕви кусын фылдӕр уарзынц? Бафиппайӕн ис уый, ӕмӕ сӕ куыстуарзондзинад бӕрӕг у сӕ инфраструктурӕйыл ӕмӕ технологон райрӕзтыл. Фӕлӕ куыд кусынц, афтӕ улӕфгӕ нӕ кӕнынц, уый та ӕвзӕрдӕм бӕрӕг дары куысты хӕрзхъӕддзинадыл. Уӕвгӕ уым отпуск кӕй хонынц, уый тыххӕй зонгӕ дӕр ницы кӕнынц. Фӕлладуадзӕн бонты стӕм адӕймӕгтӕ ацӕуынц. Къуыри цыппар боны кусыны тыххӕй уым дӕр дзурынц. Ахӕм хъуыды сӕм фӕзынд фыццаг хатт 2016 азы. Фӕнд кӕнынц уыцы фӕткмӕ 2030 азмӕ рахизын. Фыццаг уал уыдзӕн фӕлварӕны хуызы. Ног системӕ сбаддзӕн ӕви нӕ, уый рӕстӕг равдисдзӕн. Ныртӕккӕ махмӕ та куыд у цымӕ? Уӕрӕсейы къуыри кусынц 40 сахаты, улӕфынӕн дыууӕ боны. Сабатмӕ хуыцаубон кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕмӕй фылдӕр рӕстӕг цы бӕстӕты кусынц, уыдоны хыгъды стӕм ӕхсаймӕгтӕ. Раззагдӕрты ӕхсӕн та сты, куыд дзырдтам, афтӕмӕй фыццаг бынаты Китай. Стӕй уӕд, куыд уынӕм, афтӕмӕй цӕуы Мексикӕ, дарддӕр Коста-Рика 38 сахаты, дарддӕр та Греци ӕмӕ Чили. Цыппӕрӕймаджы Хуссар Корейы адӕм фӕллой кӕнынц 40 сахаты. Номхыгъды дарддӕр кӕй кой кодтон ӕмӕ Греци ӕмӕ Чили, афтӕ дарддӕр. Ома, зӕгъӕм, Хуссар Корейы цы паддзах и, уыдон иумӕ дыууӕ хатты нӕ хъавыдысты сӕ сахаттӕ фӕкъаддӕр кӕнын, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ абонмӕ ивддзинӕдтӕ не рцыд. Ахӕм хъуыддаг Грецийы дӕр. Ныртӕккӕ та нӕ интерактивон къулыл равдисдзыстӕм, дунейы къуыримӕ къаддӕр кӕм кусынц, уыцы бӕстӕты номхыгъд. Фыццаг бынаты ис Герман. Кусынц дзы къуыримӕ ӕрмӕстдӕр 16 сахаты. Дарддӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕуынц Нидерландтӕ 17 сахаты, Норвеги уым дӕр афтӕ, куыд нӕм, афтӕмӕй 17 сахаты. Уӕдӕ йӕ фӕдыл Дани ӕмӕ Франци. Кусгӕ къуыри цӕмӕй 40 боны саразой, уый тыххӕй рагӕй дзырдтой. Фӕлӕ фыццаг хатт уыцы фӕндагыл ацыдысты Америчы Иугонд Штатты. Историйы уыди ахӕм цау: иутӕй 2000 азы бынӕттон администрацийы фӕллойгӕнджытӕ райдыдтой кусын бон, ома дӕс сахат райдыдтой кусын, ома къуыри дӕргъы цыппар боны. Хицауады уӕнгты фӕндыди, цӕмӕй сӕ бӕстӕйы экономикон уавӕр фӕхуыздӕр уа, фӕлӕ хъыгагӕн афтӕ нӕ рауад. Ӕфтиӕгтӕ фӕкъаддӕр сты, цӕрджытӕн та уыйадыл хъаст кӕнын райдыдтой цӕрджытӕ дӕр. Паддзахадон уагдӕттӕ майрӕмбоны ӕхгӕд кӕй уыдысты, уый сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд. Зӕгъӕм, Новозеландийы та мартъи 2010 азы иу егъау куыстуат сфӕнд кодта къуыри цыппар хатты кусын ӕмӕ нӕ фӕрӕдыд. Йӕ разамоны куыд бафиппайдта, афтӕмӕй экономикон уавӕр хуыздӕрырдӕм аивта. Афтӕмӕй нырог кусынц уым уыцы системӕмӕ гӕсгӕ. Ахӕм дӕнцӕгтӕ ис. Ныр Уӕрӕсейы хицауад цавӕр равзара, уый бӕрӕг уыдзӕн.